maling kambing aja. Woi! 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 Ini James nggak, Be? Ini James. James? Ngapain di situ? Katanya sakit cacar. Aye kagak betah di kamarnya. Ya jadi aye bersihin kandang kambingnya, Nyak. Udah, lu kalau sakit istirahat aja. Gak usah beresin kandang kambing. Kagak enaknya. Udah nunggu. Oh, ya. Dapur saya. Ah, biasa aja dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Untung aja nggak ketahuan. Si Rangga kemana sih? Ayo jadi kayak si Cinta nyariin jodohnya si Rangga. Ah, mana dari tadi ayo belum ketemu-temu lagi. Duh, ayo lapar lagi. Mesti kemana nih? Kagak ada warteg apa? Capek ya bang ya? Bapak tuh, ibu-ibu. Ada orang. Ayo tanya dah. Ah, Pak, Bu, maaf mau tanya. Hah? Di sini ada warteg kagak? Warteg. Di sini mah nggak ada. Tapi di rumah ayah mah ada makanan. Kalau gitu boleh ayo ikut makan di rumah Bapak? Makan. Makan. Bang, bang. Kayaknya ayah kenal ya bang sama nih orang. Hah? Kenal? Rasanya kita kayaknya belum pernah ketemu. Emang dia siapa? Bang, kata temen ayah, dia itu artis bang. Hah? Artis? Artis apaan? Emang ada artis yang mirip ayah? Dia itu artis kampung sebelah bang. Dia udah nyuri di kampung sebelah alias maling. Maling? Hah? Beneran lo? Iya bang. Wah, hei, lo beneran maling lo? Lu mending aja kabur aja deh. Lari! Udah kabur lo. Hei. Aduh, bang, tungguin bang. Iya, pacul. Aduh, abang. Dengerin nih, Babe mau ngasih ilmu keren. Ilmu cepat kaya seperti Babe. Wah, boleh juga tuh, Be. Iya, tapi lu ngerti kagak? Jangan lu bilang sekarang ngerti, nanti Babe nggak ada, lu cuma ngabisin duit Babe doang. Insya Allah, Be. Kita bakal bikin yang kaya makin miskin. Hah? Yang kaya makin kaya dong? Temen ayah, Babenya jualan batu tapi miskin, Be. Hah? Jualan batu bara kok miskin? Bukan batu bara, Be. Batu ginjal. Ah, ada-ada aja dulu. Buat apaan batu ginjal? Itu Babe bawa gulungan kertas buat apaan sih, Be? Ilmu buat lu kaya ada di sini. Di dalam gulungan kertas itu ada rahasia kesuksesan, Be. Di dalam kertas ini mengajarkan kesuksesan dan juga protes. Proses kali, Be. Iya, proses. Proses, Be. Babe kagak bisa ngomong proses. Nah, tuh bisa. Nih, kertas kesuksesan untuk lu pade. Kita buka sekarang ya. Iya, ayo. Baca yang kenceng. Jujur. Hah, jujur. Hah? Nah, itu dia kunci kesuksesannya. Hah? Ada apa? Dirawat nih. Hah? Dirawat, gawat. Itu maksudnya. Lihat nih, semua perhiasan ayah dirampok di jalan. Oh, rampok. Rampok? Siapa yang rampok? Siri-siri perampoknya sama kayak di kampung sebelah, ada brewoknya. Brewok. Lagian sih, dikasih taunya dibilangin, Bang, pulang naik taksi aja ya. Malah jawabnya, udah naik angkot aja biar lebih hemat. Bukannya hemat malah jadi kiamat. Semua banda ayah jadi hilang. Gimana nih? Yaudah deh, kita lapor ke kepala desa aja yuk. Vino, Abi, kalian jaga rumah ya. Iya, Be, iya, Be. Bye-bye lu di sini. Ayo, Mak. Ayo kita masuk. Aku tadi rampok. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pada episode kali ini, Lenong Legenda mempunyai kisah. Jadi begini, ada dua orang pencuri yang ini suka nyuri-nyuri dari kakek dan nenek. Ya udah, kalau gitu langsung aja kita simak ceritanya. Yang memerankan dua orang pencuri yaitu Bang Dava dan juga Bang Aden. Langsung sama-sama kita ngomong action ya. 1, 2, 3. Woi netizen, woi, beli lilin sambil makan tempura. Cakep. Kenalin Ai Jawara. Beli lilin sambil makan tempura. Cakep. Aku Jawara muka kayak kura-kura. Gue gini-gini pencuri udah terkenal banget gue. Kemarin gue ngerampok rumah kosong. Dapat apaan lo? Ya nggak ada rumah kosong. Kemarin Ayah juga ngerampok. Begitu baru masuk langsung ditangkap. Lu kenapa? Ayah ngerampok kantor polisi? Ya sampingnya sel tinggal didorong lo. Itu yang bagus. Nenek-nenek yang akan diperankan sama siapa ya kira-kira ya? Siapa ya netizen? Kak Umi. Bang kita tes dulu nih, Mi. Peran di sini ingat jadi nenek-nenek ya. Coba tes dulu bagaimana. Kalau jual-jual mobil mewah tuh apa namanya? Oh, showroom, Nek. Oh, sorry. Kalau buat naruh duit tuh selain di celengan apa? Bang, emang nenek mau nabung di bank? Enggak. Ah, oh, nenek mau beli mobil mewah. Ya enggak lah. Ya terus mau ngapain? Oh, ngapain? Mau ngisi TTS. Enggak kejawab, susah banget dari tadi. Oh itu pertanyaan TTS. Bindeng. Halo. Ah, iya, nenek lo Gusita, nggak sesuai SNI. Oh, Ya sekarang kalau mau minta tebusan ya langsung aja bayar. Enggak mau. Biarin aja nenek gue hilangin aja. Orang udah ngurangin nasi juga sih di rumah. Kok suaranya deket banget? Ya kan gue di sebelah lo. Bagaimana kisah selanjutnya? Apakah si nenek ini berhasil dirampok oleh dua pencuri ini? Kita nonton dulu, jangan ada dulu. Nah, Semoga aja barang curian ayah kemarin aman dan nggak digondol tikus. Woi, siapa lo? Mau maling kambing aja? Woi! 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 Ini James nggak, Be? Ini James. James? Ngapain di situ? Katanya sakit cacar. Ayah kagak mau di kamarnya. Ya jadi ayah bersihin kandang kambingnya, Nya. Udah, lu kalau sakit istirahat aja, nggak usah beresin kandang kambing. Kagak enaknya. Udah numpang masa tidur-tiduran aja. Bukan bang, anaknya baik banget nih bang. Lagi sakit aja, maksain kerja loh. Ini bukan masalahnya baik. Ntar kambingnya kena cacar bagaimana? Ya ilah, emang kambing bisa kena cacar apa? James, ya udah, nya sama babe ke pasar dulu ya. Iya, nya. Eh deh. Hampir aja ketahuan. Tobat, tobat. Suara siapa tuh? Kembalikan barang-barang yang kau curi. Lu lagi nyebelin dah. Emang lu siapa nyuruh-nyuruh aja? Terserah lah. Diam lu. Berhenti mencuri dan merampok. Ay, kagak peduli. Dengan mustika ini, Aye bisa ngelakuin apa aja. Dan lu gak bisa ngekang Aye. Lu emang siapa Aye? Engkong Aye? Enggak kan? Mendingan lu tidur aja daripada lu ngerecokin Aye. Ya. Lu berdua bukan yang cari cara biar tuh rampok ketangkep, malah liatin ayah bolak-balik loh. Yang suruh mondar-mandir siapa? Makanya, udah, lu duduk aja. Ngapain bolak-balik begitu? Iya. Pokoknya gimana caranya? Kita harus dapetin tuh rampok. Mana semua barang yang dirampok itu cicilannya belum lunas semua. Makanya jangan ngutang mulu, kebiasaan ngutang sih lo. Beli rumah ngutang, beli kuda ngutang, beli perhiasan ngutang, yang bayar aye. Abang kan suami Aye, tanggung jawab dong bayar semua kebutuhan Aye. Nah, sekarang perhiasan lo udah hilang semua. Jangan ngutang lagi beli perhiasan. Sekarang kita pikirin gimana caranya nangkep tuh rampok. Siapa itu namanya?